contract van Joël Martinus, meer bekend als Bordeaux, als directeur van de Endrinesti Sporthal, die zal en of gestopt worden en of het zal verlengd worden. We spraken daarover met hem, maar ook over aantal andere ontwikkelingen. We zien dat hij in de kerststemming is, maar over enkele belangrijke zaken als beloftes dat wanneer de ABOP aan de macht zou komen, men heel veel grond zou verdelen, vooral voor jongeren. Komt men hun belofte na? Daarover spraken wij met Joël Martinus, meer bekend als Bordeaux. Yu de ini a kerststemming, kba, mi si. A no taki direct kerst un de ini, maar soms yu du wan sani san yu appreciëri. Maar fa yu e feni fu a pisi tori dati meneer Martinus pe yu e libi dya, ma a no dya wan, na Hanaslust, bijna heri Sranan now, den man bai wan kerstbrood srefi, en yu na, yu hebt groots uitgepakt, na bun bigi, bigi kosten yu meki dyaso. Wel, luku no. Leki fa mi sori yu na begin, ala sma abi fu du wan sani san appreciëri ensrefi. Efu wan sma no man bai wan kerstbrood, wan sma no man du wan sani, dati a no mi hoofdpijn. Dati den mus go suku fa den kan bai den kerstbrood, yu sabi. A no mi mus bepaal wan sma libi gi en san a mus nyan nanga san a no mus dringi, yu sabi. Dus mi mus du wan sani san mi appreciëri ook tu. Mi no kan focus heri dei e luku sma, ma mi no e luku misrefi. San na kosten san yu meki dya? Dan yu mus luku, yu mus bereken toch, yu mus luku, yu sabi san den sani e kost toch, yu si en toch, a e sori toch. No, mi no go luku. Na yu meki, kande yu kan taigi unu omeni. A no furu, net wan 12, 13 dusun dala. US dollar. Fa a moni dati yu ben kan bai kerstbrood, dan yu ben prati. Omeni leisi mi e prati sani gi sma, mi e du sani gi sma, mi e yepi sma. Moro mi e yepi, moro mi e kisi pori nen. Meki mi du wan sani gi misrefi ook tu, meki mi appreciëri. Te Dilip Sardjoe e versier, yu e go aksi Dilip Sardjoe sanede meki a no bai kerstbrood prati gi den sma. Omeni leisi, Dilip Sardjoe, omeni yari, eerste yari pas mi versier even, dan a mus de wan probleem. Mi du wan sani san mi appreciëri nanga den pikin fu mi ook tu toch. Fu den geniet ook tu toch. Meki sma kon meki foto dya tu leki fa den go na Dilip Sardjoe. Misrefi na sma tu. Dus yu e treden ini a voetsporen fu meneer Dilip Sardjoe, yu wani du meneer Dilip Sardjoe na? Nee, mi no e go ini Dilip Sardjoe voetstap. Dilip Sardjoe is Dilip Sardjoe en Bordeaux is Bordeaux. Yu sabi, a man de tapu wan tra klas, a man de tapu wan tra level, mi de tapu wan tra level. Yu sabi, en mi no kan go vergelijk mi nanga Dilip Sardjoe taki omdat a man du a sani dati dan mi du en. Mi firi fu du en, den pikin fu mi, mi no wani tyari den go puru foto na sma oso of tyari den go na plein fu go na zogenaamde kerstboom san den e poti dape. A sortu dondo sortu kerstboom san den e poti. Dan mi feni taki, ei, mi abi mi moni, mi e du mi sani san mi pikin lobi, nanga misrefi. Dus sma mag kon meki foto dya? A no taki sma mag kon meki foto dya so. A na ala dei sma e puru foto dya. Ala dei dya e druk. Ala dei sma e kon dya kon puru foto. En yu sabi mi na wan open kaart boi, mi a no wan boi san abi bigi fasi. Ma wel, mi no kan teki a moni fu mi go bai kerstbrood gi sma. Yu sabi omeni yari langa mi bai kerstbrood gi sma. Den pikin fu mi bigi ook tu, den wani meki prisiri ook tu. En den eis den sani disi, en dan mi du den. Omdat den eis den. Ma mi mag sabi san na reden, meneer Martinus, want disi na, mi maak yu mee nanga zonnebril kaba, ma disi leisi pet en zonnebril, san na reden? A reden omdat tide mi firi fu de so, omdat bepaalde sani no e go bun leki fa a mus go gi mi, dan mi abi fu weri leki wan ghetto boy. Yu sabi, mi no wani de gewoon deftig tide, mi wani de rough. De ghetto rough. Yu sabi? Ma Hugo na ghetto? Hugo na, yu sabi, na san mi moni man bai, dati mi e bai. Mi no kan go bai wan, bijvoorbeeld wan, go weri wan Sneisi pet fu sani. Te mi e weri wan pet fu mi yeye, wan na mi ede a o go, yu sabi. En yu ferstan na a de ini yu ede. Dan yu mus weri wan pet nanga wan pikin klasse fu yu kan firi happy, hè. Dus daarom mi e kisi en Hugo Boss na mi merk san mi lobi srefi, yu sabi. Mi oso merk yere, mi krosi san mi e weri a oso. A no taki fu weri go uit. Now wi e taki wantu ernstig tori, meneer Martinus. 2 yari geleden, bijna, ja, bijna 2 yari geleden, yu ben tnapu tapu a podium, meki omeni propaganda, dati efu a regering disi o kon, wi o du omeni sani, en laatst un taki ook tu fu den sani fu prati gron nanga den sani dati. Fa pistori dati, meneer Martinus, yu e prati gron kaba, èn mi sabi yu ben de bezig na wan project fosi a verkiezing nanga wan zekere verkavelaar Krishna Singh. Un no yere niks moro fu a project dati. Luku no, mi no kan taki mi breiti, ma mi breiti dati yu aksi mi so wan vraag. Omdat a project fu Krishna dati, Chris. Krishna Singh. Chris. A project dati ben tyari wan pikin span ede, dati na kort fosi verkiezing. A presi bo bai teki na Chris. Èn a ben kisi afu fu a moni kba, eerlijk zeggen. A ben kisi wan pikin moni kba, èn dan a kisi a moni. Èn un go du a onderzoek fu meki den kaarten fu a presi, ala sani gi den strati nen, ala sani, un seti ala sani, dan un go du wan onderzoek na Klis èn hypotheek de tapu a presi, un si taki moni teki. A man teki moni na a man fu Kombimarkt. Un kon si taki nei, a sani disi no man go doro, want a moni san a man teki, a no dati na ala, teki na tra presi ook tu. Èn a seri wan pisi fu a gron, waardoor de voorzitter van ABOP vindt taki, ei, meki un libi a sani, dyugudyugu no mus kon. Dan a man drai a moni terug baka, dan un libi a sani dati. Daarom a project dati no go doro. Ma un e prati gron. Nownow de ROGB de ini anu fu ABOP, de beheer a ministerie. Mi no kan taki ABOP abi a ministerie. ABOP e poti sma dape fu beheer a ministerie. Ma mi kan taigi yu wantu sani e psa na GBB, san mi no lobi. Èn leki fa mi, leki fa mi de dyaso, mi o taki altijd. Yu sabi, omdat te mi no taki, dan mi no lobi a partij. Mi lobi a partij, dan mi mus taki. Winsi mi no lobi a partij, ma mi lobi a voorzitter fu a partij. Èn dan mi no wani a man kisi syen. Want efu Brunswijk kisi syen, yu sabi mi na wan Bravotes, ik ben geen ABOP'er, dati mi e taki altijd, mi no wani a man kisi syen. Dan mi e taki wantu sani, wantu sani e psa na GBB, san no bun, san no fiti mi ain, yu sabi, san no fiti mi yesi ook tu, yu sabi. Ma mi de bezig nanga den sani dati fu check den sani, luku fu kan feni echte bewijs, harde bewijs, fu kan kon nanga den sani disi. Want bepaalde man e wroko na GBB now, na man san NDP srefi, ondanks NDP regering meki a kondre de so, leki fa a de, leki fa a e taki na ala sma e taki en leki fa den wani, dan NDP, door NDP a kondre failliet, door NDP a kondre tan. Ondanks NDP voer wan slecht beleid, ma toch den ben poti bepaalde sma na oso, puru na GBB. Bepaalde man san abi strafblad tapu den nen fu fraude, teki sma moni, teki sma gron. Te wan sma du aanvraag fu a gron, den teki a gron dati, den e go vraag en aan, den seri en, den teki moni. Den man san den ben poti na oso, dan mi kisi fu yere taki bepaalde wan e wroko na a ministerie now. Èn den sani dati e meki mi boos. Meki mi taigi yu tide, daarom mi weri a bril tide nanga a pet. Is een ghetto style, yu si, is een ghetto style. Èn te mi weri a ghetto style, dati wani taki dan mi e taki leki ghetto. Yu sabi, èn nooit mi o de na, mi no o kon verdedig a beleid fu a regering. Mi o verdedig a volk. Want mi sabi a waarde fu a volk. Kande bepaalde sma no sabi, ma mi sabi a waarde fu a volk. Want a volk, efu yu denki yu o plei game nanga a volk, a o teki pina, 1 yari, 2 yari, 3 yari, 4 yari, 5 yari, den o dondropu yu poti na oso. Èn di mi no wani a sani disi, daarom meki mi o taki. Wantu sani e psa, wan bende de na GBB, e du wantu bruya fraudeer sani, èn den sani dati mus naki bos. Èn mi taigi a voorzitter kba taki den sani disi mus broko. Efu den bende disi no broko, a partij o go ini probleem. A partij o lasi, a partij san yu na voorzitter o lasi. Yu sabi? Omdat bepaalde man de dape san NDP ben poti na oso, den man teki den kon dape, e seri gron, e teki den gron fu den sma. A pôtisma o pai wan landmeter fu go marki wan presi gi en, onderzoek a presi taki, oké, disi kan bun, go du wan aanvraag. Dati a aanvraag go du, dan yu abi man sidon dape e teki a presi fu den pôtisma, den sani dati mi no e sleki. Den garen sani dati mi no e sleki. Èn mi no wani no wan probleem. Want te mi o bigin taki, den sabi taki mi no e hori watra na mofo. Mi e taki ala san mi mus taki. Mi fa mi de dya, mi no de fu go leki a volk op. Èn efu wan bende de na GBB, e de nanga yas, oplichter yas, das of san, dan un mus dondropu den man dati. Den sma dati mus kmoto na a ministerie. Omdat te wan pôtisma go fraki wan presi, efu a go suku wan landmeter, struggle nanga en worst moni of, noem maar op, wan moni san yu hosel fu pai a landmeter, dan te a du aanvraag, dan yu o bel en later taki a presi dati no man gi. Ma wan tra sma e kisi en wel. Den rotzooi dati mi no de. Ma on ten den mus dondropu, baka omeni yari? den man mus gwe direct. Vanaf freida mi e bigin onderzoek a tori disi èn mi yere den sma nen kba san de dape. Sidon dape e teki sma moni, trawan e seri gron, sondro fu unu leki partijleider sabi tak' sowan sani e psa. Ma yu sabi mi na tapu a dek mi de èn ala sani mi e sabi. Èn den sani disi mi no e sleki. Mi na volkszij mi de, mi no de na no wan, mi no e go verdedig no wan tra sma. Èn efu NDP srefi ben poti yu a oso, dan san yu e go klets dape? Fu go wroko dape, o tyari bruya, de nanga omen sani dape, tak' yu mus sroto, onderzoek de tapu yu nen. San yu licht sma op, pers sma af. Yu sabi? Oplichterbende. Dan yu e tyari en kon ini a organisatie fu ABOP, want na ABOP e beheer a ministerie. Maar in de afgelopen periode un prati gron. Den man prati gron, ma den sani dati mi no e kari den prati gron. A sani dati ABOP no prati gron ete. Gron no prati dya ete. Te un e taki prati gron, un no mus prati gron gi sma san ben aksi 40 yari langa, dan un o gi yu, dan yu oma dede libi a gron, dan granpikin go feni en. Den jeugd mus feni presi. Den jeugd mus kisi den presi san mi beloof tapu podium. Tak' te ABOP go na makti den o kisi wan presi. Wan 300 vierkante meter den abi recht tapu en, den mus kisi en. Winsi yu a no jeugd, den studenten, ala kon kari kon, winsi yu de tapu wan leeftijd kba, ma yu abi recht tapu wan gron, yu mus kisi en. A kondre no e drai, ma un no e pai fu a busi. Mi taki omen leisi kba, efu lanti no abi moni fu krin den presi, meki den gi mi den presi, meki mi krin, dan den prati gi den sma. Omen leisi mi e taki a sani disi. Èn lanti no meki mi wraki tapu den. GBB no wani tak' mi wraki tapu den. Efu mi wraki, mi mofo o tril leki precies leki wan veerplan. Èn te mi tril nanga mi mofo, dan mi o taki sani san no bun. Èn dati mi no wani. Fu dya mi e warskow den tak' den sani san un ben beloof, vooral mi persoonlijk. Mi no sabi no wan tra sma san beloof leki mi tapu podium fu ABOP. Fa mi o yepi den sma nanga gron. Dan 2 yari kba dan den sma no man feni gron. No wan jeugd no man opo wan BV of wan beschikking tak' luku dya mi kisi. Pe un e go? Leiding van GBB, mi wani aksi unu, pe un e go? Pe den jeugd san un beloof de? A volk san un taigi tak' o kisi presi, pe den de? Un gi den sma den presi. Un no mus bow no wan bende dape fu seri sani. Lanti sani no e seri. Na prati un prati den sani gi den sma. Meki den sma firi prisiri. Meki den si tak' ei, ABOP no lei, Bordeaux no ben lei tapu podium. Ma efu yu no gi den sma presi, dan syen yu wani gi Bordeaux, dan mi o gi yu syen. No wan man no e gi mi syen, na mi o gi yu syen. Want ala sani mi e sabi san e psa. Maar minister Vorstwijk e kisi a ruimte fu du den project, fu du den sani disi? Efu a no e kisi a ruimte, dan mi opo en mofo dan taki. Mi no denki tak' a de dape dan a no e kisi a ruimte. Efu a no e kisi a ruimte, a mus taki. Leki fa mi de dya, te mi de na wan presi, mi no e kisi a ruimte, mi e taki. Leki fa mi de na nesi dape. Ala sani, mi plan seti kba. Businessplan. Financier de kba fu poti a moni. Enigste sani san du nownow de, na president mus gi goedkeuring. Tak' ya, mi e snapu borok, mi e snapu garant, leki fa a dwengi SVB, Surinaamse Voetbalbond. A man kan luku dya. Dan meki president du en owktu gi Anthony Nesty Sporthal. Meki a du en owktu gi a enigste indoor stadion. Pe mi de wan presi, mi e taki, mi no de nanga pleiplei. Efu den man yagi Bordeaux, dan meki den man yagi Bordeaux. Go luku now fa Anthony Nesty Sporthal tapu. Nes. Bigi grasi de dape. Ala leisi yu mus taki. Ma dan san yu e du? A gebouw mus verwaarloos. No wan sma no mus tyari politiek sani kon na mi. Efu un e du sani fu a kondre, dan un mus du sani fu a kondre. Ma yu no mus luku tak' Bordeaux kmoto fu ABOP, dan mi no o du en te Bordeaux. Te mi gi a goedkeuring, dan na ABOP o score. San na den nonsens dati? San na den sani dati? Taigi mi san na den sani dati, mi wani sabi san na den sani dati. A kondre mus bow op, kon bow a kondre op. A no den sani san un e lon tu pa drai buitenland, buitenland, buitenland. Zoom meeting de toch, meki un du en na Skype of san un o du, meki un du en wan tra fasi. Want moni no de, a kondre na moni, un sidon dyaso. Ma no ala leisi dan un e gwe na buitenland, ma te un kon, un e kon nanga wan pakket fu a samenleving si a pakket san un tyari kmoto na buitenland. Omen leisi un frei kba, pe den pakket de? President, omen leisi go na buitenland kba, san na a pakket san yu e gi a volk? Omen leisi go na verschillende kondre kba, san na den winst san yu feni? Want un e meki kosten fu go na buitenland. Efu winst no de, dan yu no mus go moro. Dan un no abi fu pai moro, un no abi fu pai no wan kosten moro, no wan ticket, niks, no wan moni no abi fu kmoto moro. Dan un e du wan tra sani nanga a moni dati. Dus now un teki a moni dati, dan un e bigin krin presi, prati gi den pôtisma. Pe mi de, pe mi abi leiding, dape mi e taki. Èn te wan sma kba, dan yu kan puru mi, mi no abi trobi. Yu kan yagi mi gwe. Ik blijf de golden boy. Ik blijf de golden Caribbean boy. Winsi yu puru mi, mi o tan Bordeaux. A winsi yu no wani mi wroko moro na nesi of pe, mi o tan Bordeaux. Èn efu mi e du wan sani, dan wan chanteur o kon. No, mi e wakti president meki a kon. Mi e wakti president meki a doro Sranan, dan a mus taigi mi efu a no wani, sna boro leki fa a du gi SVB, Surinaamse Voetbalbond. A no taki mi e go ini tra man patu, of mi e taki ini tra man oso. Ma efu yu du en gi SVB, dan sanede yu no mus du en gi lanti? Omdat Bordeaux komoto fu ABOP, mi no de nanga chanteur sani. Efu den wani chanteur, dan den o miti nanga chanteur. Efu den wani saboteur, dan den o miti nanga saboteur. Efu den wani boycott, dan den o miti nanga boycott. So mi de. Efu un taki un e wroko, yu poti mi fu du wan wroko, meki a samenleving sabi tide taki Bordeaux no abi no wan problem na Anthony Nesty Sporthal. Mi pai zelf ala den voorwerk san mus du, tekening mus meki, ala den sani dati mi pai. Mi pai ala den kosten dati. Is 23.000 US dollar fu meki ala heri plan, ala sani. Mi pai nanga mi eigi moni, omdat mi wani du wan bun sani. Mi no wani go dan mi nen flaka. Dan efu a dossier, a laatste woord, a antwoord de na yu fu bepaal leki president, dan yu mus du en. Ma efu chanteur o kon, dan den o miti nanga chanteur. Want mi lai nanga san fu taki. Mi sabi ala den greep fu a regering disi. Mi no wani kisi atibron. President, a sem sani san a du gi SVB, a mus du en gi Nesty. Nesty is niet van Bordeaux. A no mi abi Anthony Nesty Sporthal. Na fu a overheid. Na fu a samenleving. Èn a samenleving mus sabi dati mi kba nanga ala mi wroko san mi du, ala den ten san mi sidon na wan contract mi ben abi dape fu wan yari. A verval, a mun dya a verval. Èn mi no sabi fu mi e go doro. Mi wani sabi fosi efu president o snapu borok leki fa a du en gi SVB, dan mi kan go doro baka. Ma efu a no o du en, dan mi no abi fu go dape moro fu sneki nyan mi na grasi. Mi no abi fu go dape moro fu a gebouw fadon tapu mi. Mi no abi fu go dape moro fu omeni sortu smerigeur e kon na mi ini a ruimte. Dan mi e ruim op ala sani san mi go dape. A heri kabinet sani san mi ben seti, ala den ruimte, dan mi e ruim en op. Want a no president gi mi a moni. A no overheid gi mi a moni. Dan ben ik klaar. So mi de. Omdat mi no o sidon luku yu omeni langa, dan mi e kisi a pori nen. Bordeaux no e du niks. San Bordeaux e du dan go dape? A samenleving mus sabi taki a fout no de na mi. Mi kba, mi presenteri a heri plan. Mi du ala sani san mi ben mus du. Mi pai nanga mi eigi moni, omdat mi no wani vertraging. Moni srefi no de fu mai a presi. Ala leisi na ini mi saka mi ben mus go, mi weri èn mi stop en. Èn mi e focus tapu mi oso. Leki fa yu e taki Bordeaux, yu spen omeni moni na yu oso fu versier so. Na precies so mi spen omeni moni na Nesty ook tu toch. A moni san mi spen fu versier dya, mi spen moro na Anthony Nesty Sporthal. Moro mi spen. Is 766.000 fu renoveer den fo ruimte. Nanga ala gemeubileer, ala sani, poti ala sani ini sei. Is 700 zoveel duizend SRD. Ala mun mi pai nanga mi eigi moni fu mai a grasi. Mi weri, daarom mi stop en. Èn efu mi du wan sani na mi oso, dan no wan sma no mus leg uit, taki furu. Efu yu wani kon meki foto, dan yu e kon meki foto. Ma yu no mus taki furu. Mi moni na mi moni. Dus dati na a odo, want tide mi si yu poti wan odo tapu FB tegen yu eigen regering. Dus now pas mi e begrijp a odo dan. Mi no poti no wan odo, te mi e taki, mi e taki rechtstreeks. Èn mi na a regering. Mi taigi yu, mi no de na a regering sei. Mi de na a volk sei. Mi a no fu a regering. A regering no mus bow tapu mi. Yu sabi? Mi de na a sei fu a volk. Omdat te mi hori na a regering, mi o broko mi neki, èn mi no go broko mi neki. Bordeaux no go na skoro, someni sma e taki toch. Bordeaux don. Ma a disi, a Golden Caribbean Boy disi, den prenti en poti ini den tonton. Taki a disi no don yere. Te mi go anga na yu, dan mi fadon go ini a gotro, dan mi tan dape. Trouwens na a volk mus puru mi na gotro, den no puru mi. Want mi no ben de na den sei. Mi na a volk sei mi de. Mi e wroko samen nanga a volk. Mi e du san a volk taki, ma mi no e du san a regering taki. Want a regering abi wan frantwortu na den tapu fu 5 yari. Na 5 yari, yu no sabi efu yu e go doro moro. Ma a volk e go doro. A volk abi a makti. Te leki den de na grontapu dya, a volk abi a makti. Dan mi don, ma mi sabi taki mi no mus don, don tumsi taki mi verwaarloos a volk. A volk, mi de na a volk sei. A winsi sortu, winsi san o psa, na a volk sei mi o de. A regering kan du san a wani, mi o de na a volk sei.